Bona comrade MK amahle amandla awethu igama sipamandla amanyoni sizoqala imotokhedi manje osukwini namhlanje sihambela yonke imphakathi la kwaMashu iNanda iNtuzuma sizobe sine motokhedi siyarawunda yonke indawo siyajoinisa abantu bafethu sicela inhlangano yethu ikhule imigwaqo esiyohambela uNtombela Road Malandela Road uQueen Nandi Ingome so besihamba zonke lezo ndawo koManzi Mtoti Road siphume siyongena koMnyama na ehostela sihamba yonke indawo comrade siphumele bonke abantu sisebenzele ingane zethu bafethu silelwa inhlangano yethu iMK entsha elele ubaba uMsholozi njengamanje bafethu ngithi amandla awethu ayikhuphuki iMK.